Dokmoka along KSYC Haraghat Regional Council atum kapatir pipon along Karbi Youth Deipu Hokponsi Ingdeng Kre Karbi Students in Youth Council ama Mahang kethek mesen pen Katalon don. Kidamtang Paikuni ni Pai Kre kethom arni Dokmoka along kedo Rasinja Aklam Mini Stadium Sports Complex along KSYC Haraghat Regional Council atum patir pipon Ingdeng Kre KSYC ama Mahang kethek Katalon amai padopon. KSYC Haraghat Regional Council amai phu longsodar Ingdeng Kachari pon amai along alohi sarpo amanpen KLDB amai phu longsing teron chetongdon. Manpeng alohi jaka samai phu khorsing teron Rukasen College History Department Assistant Professor Dr. Harvey Intigat Harpi, Assistant Professor Dr. Marilyn Kilingpi, Mahamaya VDC amai phu Rajas teron, KSYC Tiripi amai phu Prakash terang, Abarim KSYC Tiripi amai phu Rajendra Kramsa, KFA amai phu Tinku Ingti, KSA Tiripi amai phu Thangsing Timung, KUYA amai phu Marlov Timung atum pendanglok penangan KSYC klembang phubang phi lapen lo Libom riso nimso atumta chetong dun rinti. Maya long kachetong dun alohi sarpo KAAC KLDB amai phu longsing terona hinpen lamthe ke jai pona tengke non pirthe kapaprang pi kapor hut obi kimia tumta kamatha kachilardun kapaprapen ansose kacharli anat lapen ason ke claim ke damalongta kapaprang dun nangpo. Lason se kacharli anat setame vorenga warsa anat setame ST akopaya phan matha chot chera bang ke thekrea khayetum ang hoyalong anta kachirai dun longja phanta ke mang paduponang pupusi thanpon. Maya long break jam manpeng aluhia tum setami lo kacharli kachi humpen ansose ka prangdun pen khei long ri long pat kacharai kom dun thekpa meja puthak than paripon rin tisi Ingdeng Kre KSYC Mahang ke thek Katalon amai ingsam jin pen pachun ponlo. Laswa phi por phai pho malong pen KSYC Tiripia Maya long abarim dihin rimbang borsing kro men pen lun kanamalinta mesen pen padopon. Klamalong Karbi student KSYC Karbi student youth council Mahang kethek ni na situnolong dingarong aparlo athe ke wangjia ni ahot ke nona youth mate nona student atum si penap ke chari ko lasi isi alam malahno nilige youth pomhani si a message ata birta ke pigang tungo bangke ilige damtang akai hodason kalilo non ke kai cheparlo lo chikirla lo lasi akai ka chikirla tengsi ilitum kata kamatha bangke chikirla nangko athe ke damtang ko ilitum ST pomat la 5% basi ining che thelo amat ilitum ke kai ke ong ela general category long bangke competition du ne de lasi non ilitum bangke bangateng pensi cheting bai du nangko bangateng unu nangko 5% lo long dai ilitum cherai de nang unang po la sopena ba general long kon mai ilitum sakuri pendalok admission punoi along ajat po long time ilitum cherai du nangko ang kethek ni ilitum elong bet adimi talon ra pedeke titamen ilitum pachuning per man ke pin isi song tame nang chan bom lo nang seyar bom lo la si pining regional atum tame Mahang kacharjap bon aja kong dolo la pentu area council tame Mahang tum kacharjap aja kong dolo pu chematha se nilitum pachuning pen ditum regional do KSYC long ke regional plido lage kopima difu regional do bokojan regional do Haraghat regional do la pen hamren regional plido la si pining ke talon madala henlo ditum difu regional banke lamding road 8 kilo dokterang rong long si talon ponlo la pentu Haraghat regional banke non dak Dokmoka Rasinja Aklam si talon pono lasan saksi jiri hamren regional omake jiri kendeng rong chejeng rangsina aklam long sibi pono lapentu bokojan regional banke dilitum dak hanjang langso along si talon pono Dokmoka pen semsing ingti Karbing long live.